Right, hello guys, what is happening? Shwt ma pethau croeso nôl I PopT. Mae Elin gyda fi fan hyn. Hello. Helo. A dy'r ddau ni wedi dod yma heddi I trio losin neu Dadars. Dadars, fel maen nhw'n gafel nhw yn y gogledd. Ie. Ond nid jyst unrhyw losin, neu dadars. Nac I wir. Da ni am trio losin Sgeri. Wel fi a Jed Go nhw. wedi bod yn trick-or-treatio a da ni wedi pigo fyny lot o wahanol sweeties bach Dan. a da ni wedi drio nhw. A ys dim syniad I fi beth sy'n mewn y twbot bach yma, ond maen nhw'n edrych yn cute iawn, chwarae teg. A bw. O, mae'n cute. Maen nhw'n cute. Ond cyn I ni mynd ymhellach, cofiwch I Tanysgrifia I PopT. Cofiwch I adael hoff a hefyd gadwch sylw, gadewch I ni wybod pa dadan ydi gorau chi. Ie. Come on then. Dwi'n mynd am. Pam nhw'n I fynd am ryw Ooh. lollipop? Mega push pop watermelon punch. Mega, cherry pie sy'n gyda fi. O, cherry pie? Cherry pie, a maen nhw'n dod o America. Yndi. America. USA! Oes da spring yn hwn? Mae'n ysbryd. Ti di mynd amdani? Dwi'n licio blas watermelon. Fi wedi cael digon o'na. Allan hwnna aros mewn y box. Allan o bim. Allan o bim. Dau. Fi am cytuno. Sorry. Sorry, push pop. Ie. Just gael bach o... Refresh y palette, Ie. yma. Achos bod ni'n professional, ynddo? Super sour snakes. Snakes? A droed? Sim lot nhw fel as e? Na? Yeah. Okay. Iawn. Ti'n rhoi'r gyd mewn. Hwna'n neis. Dwi'n licio hwnna. Allan o 5, de? Allan o 5, y super sour snakes. 4? Ie, sa eisiau rhoi, ti'n mo, 5 eto hefyd. Falle mynd ar rai well. So, ie, ti'n mo, 4.2. Ie. Maen nhw'n uchel iawn. Zing fest. Zing fest. Ie. Galad. No! Sa'n nhw'n gwe? No i'n mil. Gopin O, awr. no blw. Siomian. Llwyr. Ti'n wedi mynd o'n gas. Dim allan o 5. Come on. 0. Na, 1 falle. Na, mae'n sy'n... Ei. Wel, ie, na, 0. Aros gyda... Cynhyrchiad. Ie. Herwydd y siom... 5 allan o 5. 5 allan o 5. Ddim dadle. Na, does na ddim atab arall. 5 miliwn allan o 5. Fi wedi gweld rhaid o blaen. Sour skeletons. Mae dan... Ti wedi dod allan yn hyn. Mae hyn yn digwydd. Mae'n just ddim yn mynd y ffwrdd. Mae hynny'n thing yn digwydd I ceg fi. Sir. Dych chi'n meddwl, boys? Sgôr allan o 10? Dim! Wel, mae'r sgem wedi siarad. Mae nhw wedi siarad. Dwi'n meddwl, dyn ni'n mynd am yr American clasur, de? Yr candy corn. Candy A, corn. ti'n gweld un ar ffilms yn fatha dwt? Candy corn. Meddwl. Mae'n rili dda, actually. Be mae'n blasu fel? Like taffy. Yr toffee sgwar yma ti'n dod. Dwi'n mynd I roi fel 4.5. Mae hwnna'n uchel. Ti'n gorffan? Fi di gorffen. Wel, mae gennau 2 ar ôl. Hon yw'r pen. So ni'n agor hwn. A wedyn rhoi y gel ar ei benno a bita fo. What? Ti'n rhoi'r gel mlaen fel yna? Lawr ar hwn, pa fyddi fel yna? Mae hwn yn afiach. Ok, mae hwnna'n digon, Jed.
crio. Mae hwnna'n afiach. Hwna! I tafod fi'n all. Fa'n sa chdi roed? Ti'n mynd sal. A fi, ti'n mynd sal. Swn i'n rhoi, fi'n casau hwnna hefyd. 0.2. Ie. Oce, chili millet. Chile millet. Mi'n gweld. Oh, nice. Beth sy'n neud nhw'n boeth fi'n cymryd yw red chili powder. Ti'n gweld? Na. Click it. Oh my god, mae hwnna'n... Mae hwnna'n disgusting. A hwnna'n waith ar juicy drop pop. Milli. Chili milli. Gwrando ar hyn nawr. Be sy'n mynd mlaen? Mae hwn jyst allan i achosi boen i bobl. Gwrando am Mili. Gwrando nawr, Willy. Sortau allan, ia? Allan o 5 dim eto. Yr ynythydd yw'r Sour Patch Kids. So, os ych chi allan a wneud y trick or treatio a ti dod ar draws Sour Patch Kids, fantastic. Os chi'n dod ar draws yr un Mili fan hyn? Na. Paid. Rhed. Am dy fywyd. Alright. Wrth gwrs, peidiwch a trio wneud hwn adre a bita gymaint o sweets fel hyn, fel mae fi a Elin di wneud. Neu fi chi'n teimlo'n sal iawn. Sal. Diolch yn fawr am wylio, gobeithio wnaeth chi joio'r fideo. Diolch i Elin am fod yma gyda fi heddi. Gael fi. Ma'n iawn. Sori, mae'n gyd na lle dweud. Cofiwch i danysgrifio i PopT, ro thumbs up ar y fideo yma a gadael sylwad yn y blwch sylwadau. Gadewch ni wybod pa da fysa chi'n bwyta a pa da fysa chi ddim yn bwyta. Diolch yn fawr am wylio, na welch chi gyd yn y fideo nesaf, ond tan hynny, ta-ta! Joiwch Calan Gaeaf! Ia. Ta-ra!